Maşallah, mынан карап коюңдар туугандар. Mercedes Benz'de немен коюптур? Атчыкта турган эки атчыкты коюптур буякачы. Ассаламу алейкум, кечиктин каттаачылары жана YouTube сүйүүчүлөр. Көрүңүздөр. О, айнектен кирип атты алып жеткен эмчи. Биз Барпуга улакка келдик. Секин Руслан Палван бүгүн атты даярдап келиптир өз негизде. Бунун жашы жаңасы да бул. Жануар жаңы эле улакка салынат. Мына бир 5-6 улак болсо керек. Көнүшүп кыйласам болом. Машалла, аттар да үйрөнүп калыптыр. Көрүңүздөр туугандар. Өздөрү эле арка менен бир жакшынакай болуп түшүп өткөн. Бүгүн кар жаап, туман болуп аяк-бияк болду өз негизи. Я машалла, караңыздар. Бурулганда үйрөнүп алыптыр. Так. Натка жаныбар кашка. Билесиз? Кашкатты оңдоп атат Руслан Палванч. Ассаламу алейкум. Аспака, тасбы, саман жүрөсүбү? Атты дайындап атасыз. Билмегенмен чоңлап окшойт, элдин баары келиптир. Ашулак дейт го. Ашулак экен. Машалла. Каяктар берет дейсиз? Барпул туугандарбы? Дөсөн. Бул кечеки шабаткан атыңыз да? Бул жаңасы, я? Жашы. Жазга жаңасы экен. Бул дагы бир 5-6 жолу жакшы эле салым салып окшойт бул менде эле. Ооба. Быйкы жылдын эсебинде. Жаңы үйрөнчөк, жаңы атта бул жаныбарчы. Чоңлакка биринчи жолу келди. Чоңлакка биринчи жолу келди дейт. Эми көрөбүз деп каласачы. Болуп турганда ака, да улактарда жолугабыз. Жакшы салым салсаңыз, тартып, сонун кылып ийгиликтериңизди көрөбүз такаса бүгүнчү. Билеңизден күч кетпесин ака. Бuyakta Maksat aka atın dayınladı. Sekin sıra tartalı. Assalamu alaikum. Maksat aka, Saksı aka, nasıl? Tamam жүрөсүзбү? Улакка келип алдыз. Улакка дайындык кандай болду aka? Атты басмайын тартып даярдап атасыз. Ат өзүңүздөн. Бунун жашы кандай aka? Бул да жаңасы экен жаныбарчы. Улак билмегенмен чоң окшойт aka, элдин баары эле келип атат. Секин шөйлү деп. Секин түшөбүз дең, а? Кудай кааласа азыр жакшы видеолор күтүп туруңуздар эмче. Кудай кааласа болуп турганда ийгилик, атчал жеңил болсун aka. Кудай кааласа жакшы видеолор чыгарабыз эмче. Кудай кааласа жакшы салымдар салсаңыз, Кудай кааласа деп. Бисмилlah. Ол жаңасы екен. Жаныбар. Қарды көріп тұрсаңыздар, туғандар. Қар жаап, туман болып. Бисмилlah, айдаң ака. Амин. Кет акаларым. Секен. Çıkaş alıp. Жаныбар. Элдер жүрген аракта топ болду тугандар. Анан мына жерде музыка сукасын коюп, акаларым өзү келтирип атат. Орун бар дейт, 5000 сом дейт тугандар. Мына Барпуда чоңулак болуп атыр тугандар, жана эле айтып өткөндөйчү, чоңулак экен. Топ сүрүлдү, таза акелле дейт. Тугандар, сорундар, жалаң эле акчалай дейт, конвертте дейт, баары үчүн. Азыр бир палван алып чыккан экен, жыгылып калыптыр да. Азыр дагы жыгылып, дагы топ болду тугандар. Азыр кайсы палван алып келет экен көрөбүз азырчы.
Алып чыгып жыгылгандарга жок дейт. Разборка жок дейт тугандар. Аваларым. Авам, главный окшойсуз, а? Главный окшойсуз. Авам чакырып турат экен, машалла. Негизинен бул ашыла экен тугандар. Мына жер улак же аяк бекка сүрүлүп калды азыр. Кайсы балан чыкты көрөбүз эмче. Аза КамАЗга алып келет 5000 сом дейт. КамАЗга алып палван, мен айттым а сага. 1-2 көчөгүндө жаллаптагы аш балан таанысыздар өзүңүздөрчү. Кане, улук, кыяла. Улуктан башкасына бер. Анарбайга бер. Азиз ака азыр эле кирип кеттилер да мына жерден аркадан жөө келеттилер. Кирип эле палван ат чыгыптыр. Машалла. Молодец ака. Атты бербе дейчи. Анарбай кана Анарбай улуктун ордуна. Az turat, oldu. Анарбай күйө кала. Анарбай. Мына туугандар өтө чоңулак туман болуп атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жакшы көрүнбөй атат негизичи. Кар жаап атат бир жагынан туман, бир жагынан аттардын буусу. Улуктан башка ким бар канда? Анарбай күйө кала кана. Оя миндетти. Галба ким бар экен? Азыр ат минип келет дейт, мыйма бар дейт. İnal, min hoşa attı. Pavlon aka keldi atlaçı. Ayaktan geldi azır. Palvonga aşırabız deydi azırчы. Azır berip atacak ekin. Çıkıp atadi. Atты кармак болот тугандар. Sütten bilip koyun bilip. Yok bunu. Şude. Maşallah. Aydan gel aka. Жақсы келди. Бирек-үчтө чегинде чыгып кетти. Aziz Palvan'ı ne kadar gelin hem aka. Karim. İkiga tayyorlab qo'y hozir. Chaqirib shunday qo'y. Hazırkı sorunda ciğerden taza algan buna bizden Aziz Palvan kelinim açtın ulağı atı tanıştıralı akbatanı vereli. Na kaymakan tanısazlar ki özü dördeleş. Daha YouTuber. Жақсы, таза жиын болды. Шөлдіне қоғамсыз ниеттер қабыл olsun. At, тоғышақан ат. At, toğuşakan attı deydi. Saray cemaatine Toğuşakan atı 5000'ge taşladı. Saraylıklar bugün toy. 5000'ge 5000 koşup çayxanadan Toğuşakan cüpürese. Bolu da kalasa. Atınız baygeli olursun. Aziz Palvan buna ki bizden en mıhtı ulakçılarımızın biri buna keçe Özbekistan'da takımı atıp jalpı Özbek elim tan kaldırgan Aziz Usulur. Benim takımın talbasın. Senden hey deme kılıçlık gelinim. Kılıçlık da yerden taza vayda dile. Marağa jetpey at jığılıp kaldı. Batırakan atı mesmi. Palvan jana jığılıp kaldı. 5 moynak mı? 5 moynak Batırakan atı. Gelinim. Assalamu alaikum. Ma, Cumhurtaşı'nın aşk verip, eksan kılıp, Kur'an okutup, ulağın berip at. Жақсы, қолымен таза болып атады. Аяғына чейін таза болып атады. Ben şu toptan жерден таза алдым, жеңе жығылып қалды, аз қар болып келді, ат жатып қалды. Жақсы, разысың жоқтады жақсылы. Жақсылы. Жақсы, мұны ақбасаларың қабыл болсын енем. Сенде намысқа туылған жігітсің, азамат. Бар өрөөнөн шыққан, жалпы Кыргызстанды таң қалдырған жігіттердің бірі таныстық. Минген арғымағы, Барпы, Батыр әкемізден Kaşka atı verin. Barpı'dan gelgen tanıştık Palvan. Ne oldu? Gelge düştü mü? Jana ketli hazır. Maksat aka basıp alıptır azıcı. Maksat aka 1-2 aylandırıp жүрөт. Maksat akаны tanısanızlar керек. Barыңыздар. Maksat Palvan. Бул акамда өтө жолду негизичи. Көп ийгиликтер жараткан. Мен кичинекейимде көрөт элем бул акамыз. Кичинеке болуп окчу болуп улак барганында, мына кампурат улак чоң улак болгонда билем да, ошо атты жыгылып калып, жалга салып кайра атып туруп кеткен. Аты күчтүү ат эле негизичи. Бир жерде сары аты бар эле да. Машалла, мына Ош облусу 1992 жылкы деп жүрүп азыр жүрдү эле азыр.
Karat menen az geldi atı. Çavuşu 5.000, Hoşça Kamal kal. çavuşu 5.000 so'm. Jerge alıp gelip taşladı. 5.000 rubel. 5000 ruble dedi apı çıkıp. Kamalga kelişi 5.000 rubel. Taza apçı kıla, apçı kıla, bana atım kılıp düştü deyin. Ana to'la. Eket bağlar, Jojurgonda eket bağlar, atırıp ketmez. Ruslan palvan saltat. Kaşka atlıca. Taza, Ortada taza jüret söylüyor, taza. lan. Senlerine. Ya ama ne alıp bitti. Aa canavar. Uçakta. 200'ün, 2000. Apçılık taza 5.000 rubel alasın, 5.000 rubel. Gele oldu atfa öldü. Bunlar kahve taşladı azı şunu. Yok kıyağla, uygudan kaya kıyağlanır var. Kaylansın sen nerede? Tamazlıcan da sor. Sen nerede tuttun? Ne keles sana? Tuttum. Bu nereden top? Tekin apçılasın mı sen? Kim çıkıyor? Onlar yol apçamda koş Az verin. Ruslan'a kayengiltat koyunca. Olmuyor bu. Anan maksata kayengiltat. Azda kayengiltat. Aa cana kahve taşlagandan keyin rasa top boldu atqa canavar. Antep görölçü aylandırtat. Tak geçirestir akalar. Jamın özü kirip ketdi atqa. Mына буу olup bir жанан туман болгонго жакшы көрүнбөйт ата. Еңилип атат мына жерде Руслан акам да. Кашка ат менен. Ашулак маза болду атамач. Мына Руслан акамдан мына кашка ат менен бирөө жыгылып калган экен оңдоп атат. Машалла. Халван болунда эле жүрө бериш керек. Мына кашка аттын киришин көрдүңүздөр туугандар. Ana ortada жүрөт кашка ат менен. Максат акайгы чогуу эле биздин оңдоп атат окшойт момоюнчу. Максат акада турат экөө жанаша эңилип атышат. Кашка ат жаңы үйрөнчүк эле да. Чоңулакка биринчи жолу салынып атат. Кече дагы ана жаныбар кашка деп алып наракка беракка салып атат. Ана мына эңилип атат мына. Ака айтат мына. Мында буу да жакшы көрүнбөйт атат. Мына жүрөт мына. Мына эңилип атат жүрөт. Мында турат топок, жерде жатат. Палван акам секин нарарак. Бу жерде толку айланат экен, чоңулактачы, көрүңүздөр өзүлөрүч. Беркинде улактына. Мына кызылына. Жүрөт палван акам. Так, бизам кирип кетпейли. Жаңы үйрөнчөктү, сандайраак туруп алайлычы. Мына акам салдат. Мына жүрөт кызыл бачан. Көтөрүлүп калган окшойт кыйлачы. Мына жерде бир сыра талашып кетишти же. Мына көрүңүздөр кайсы палванга чыгып калыптыр. Телешкага алып кел, телешкага. Таза көтөр салы, маллар десе. Малларды таптыгырып кой. Көтөргөн адам кой. Максат экен аты жыгылып калды да. Көрүңүздөр, таталакай болуп кетти. Кайра салып окшойт. Туңойбал дейт, мына кетти же. Молодец кene.
Arslan aka Kamaldap gel 5000. Şoroş attan Arıstan degan aka ekan da. Boldu Quvoncha boldu uyat. Qo'yinglar Quvonchaga boldu. Boldu esep. Bu esep deydi. Esep. Qo'y bera. Ey. Qo'y. Quloq chappagan adam shu yerda bildim qoladi. Qo'ysanglar bunda palvon de. Olib chiqqandan keyin. Soska tardingiz. Ya kuyola basa Anarboy. Kuyovala gel deydi. Kuyolası gel dedim. Biz nara jıl turaylı hazır. Men qayda şatda koyunca. Söylende kalıp ketpeyli taymenç. Ruslan aka, Qashqat qanday ekan? O'rtada da jirdiz va. Yaxshilab ekan? Yaxshi. Maşallah. Ruslan aka Qashqatni sonnat, mazza atgan edi. O'zlerdele go'vollar o'xshayt, topning o'rtasida jirdi Qashqat mench. Жаңасы жаңы үйренчек мен. Sorun olmaz sana gel. Keliriz. Assalomu alaykum kelgan qonaqlar, xush kelibsizlar. Shu havozin yatgan yer yayli bo'lsin. Shoshitulloh ekan. Bu kelgan palvondan bo'da qirsig'i yo'q, oti müdürlüy. Yaxshi o'ynab kulib ketsin. Amin. Bartılın argınağı, herkes aydın atımının, Özgöndön Arıstan palvan. Atın buhtumunu Alırstan, Galik palvanın bağlası Arıstan. Sırgak palvanın atası Arıstan aldı hazır kız orunda. Özgön Şorovaşat'tın namusuna carap geçse. Sırgak palvan akasını atkenda bu. Atası ken degenim, atı ken. Oşonda ötkende görüzörlü bırak mendeli. Nanimede Qashqatır kulaq bolganda Sırgak akabız qancha jol salып chiqdi? Bir 5-6 jol salып chiqdi o'xshayt. 20-25 minut sayınla qayra salып kelever, teleskadaglar dele charchatib qo'ygan. Al aka o'zi kelbegen o'xshayt bo'lmoyimcha. Hozir bu yerga tushib turemchi. Ana teleska olib borib, dag'i sorun bor dedi. Mına jerde Ruslan palvon juretna. Qizil dag'i o'rtada. Ha, jonivar. Taza olib borg'ila, taza deydi. Maqsad kamin nimasi ilashib qolibdir da. Egar Qashqachi tizgini. Ha, bu yoqqa chiqib qoldi. Bular o'ta qiziq tortadi. Mana aylanganlarini ko'ringizlar-chi. Mana quyundayli aylantirib, sevlende qolib ketmayli. Ana, ular shunday bo'ladi o'zi. Ana sağa ko'tarilib qolgan o'xshaydi. Vah, nima chekadi deydi. Bu yoq ko'tarilib ketdi. Bu yoqlar shalaqib qoldilar. Bu yoqda bir top bo'lib o'tsa, bunda chekadi daha bir top aylantiradi. Qaysi polvon ko'tarib tur. Qaranglar. Ruslan aka juretna Qashqatni Maqsad aka ko'tav yaqin. Bir yerda turadi bu. Cho'y. Tak. Ruslan aka yengiltatna. Qizil sport qachon. Qashqat bilan. Aziz aka juretna yerda. Sırgak dağıt bile var ekan da. Atlar qarab qoladi. Prestel turadi. Ayra üstüne salib ochadi.
Bu da kırmızı bir erdigi de. Aslan aka ortada durat kımçılgan boydan. Ana, mına жерде талаш атышат. Hazır qaysi polvonga ketdi ko'rayotganchi. Yoqa ketdi. Polvon ketdi. $100, 8000 qancha ақша olqat. Oo, lap keldi polvonchi. Oldu. Apkel. Kamazga apkel. Kamazga. Namazga alып keldi. Hiç kırk değil. Oldu, hech kim tiyishmaydi. Tak. Ot yaxshi otgan negidanchi. Oldu talaş bağlı. Geçire saka. Bakalım aşırı tem. Sorunçular kelinizler. Değiller. Çeşmireli oldu elim. Ne oldu kanday hocam. Sorunçular. Baktaga. Batır. Buradan vurur musun? Ne gelse Teke esepmez dedi tuğanlar. Astagfirullah, özün sakta, böde kırstan, ya Allah, mına жерде hazır bir palvan, döngden ıldığa çabuk gelip jığılıp kaldı da. Öte katı jığıldı bırakçı. Kulak üstüne bas kaldı, zorga oturdu da. Endi gala daha baştaldı. Nani görüngüzler endi. Adam ne oldu bilmiyorum bırak. Adam var içinde dedi. Tegi жоқ, жиі жоқ, 10.000 deydi tuğanlar. Kara ey. Oğlan daha bir dakika var. Koy tuvaltan ey. Gelmeye çalışıyorum. Ya bilmiyorum bunu tamamdır var olduk da niye bunlar geldi? Bize veririz ama şaka. Bunu qarаңыздар, jutqan san jutqun keledi qo'y. Buna taza deydi astagfirullah. Mına жерде dagı bir palvan aka jığılıp kaldı. Atı gelip öyle oturup kaldı da. Özüңөр да байлagıla deydi tuğanlar. Mına жерде öte kaltıs jığıldı da. Öte korkunçtu. Özü de bilesizler tuğanlar, öte korkunçtu oyun negizçi. Özü hem 40'a gelip jığıldı da palvanç. Bundan üstüne çıkıp tartaldı hemen. Je kötörülüp kettir. Bundan sana bak. Beyik çok azap geldi deydi.
Onun sonunda değgi yok dedi. Turpoq жерде жатат мына. Мында турат. Азиза палван көтөрүп турчу. Руслан ака жардам берди азырчы. Азиз акага көтөрүшүп атат. Кетти нарыкка сүрмө топ менен. Өзү дагы негизинен ат жакшы экен. Русланга минген жаңы ат. Кагып эле жетип баратат да. Мына. Жетелеп нарыкка чыгарып койду. Жаныбар менен кетти. Азиз ака жана дагы бир салым салган. Мына экинчи салым эмчи. Makan bu. Karın tartıp koy. Haytaka haylan tur haytaka. Bizim güzelim ol sende oyuncu güzelim. Buna Sayitaka geldi. Buna Sayitaka. Hatta altı mı adamı? Hatta altı. Hadi kaç durum. Hadi kaç durum. Hadi gel. Sayitaka bu sesi. Sayitaka kaç oldu? Yolda açıp durma. Tanışmay durma. Yerine taşla verin. Doğru. Monca kaç aylar? Болды туғандар, болды. Азиз ака таза кыргыз карабайыр окшойт ака. Өтө жакшы ат экен. Негизи мен экинчи салымды салып чыктым да. Ва кели эле бир салым салып чыктыңыз. Машалла. Ат өзүздүкү ака? Жоқ. Ну, Тоғыш деген акабыз. Тоғыш деген акабыз экен да, негизи. Жолдошумун тагасыныкы дейт. Есеппи? Азиздики болуп. 10 миң эсеп дейт. Азиз ака. Assalamualaikum. Жақсы күн болды. Осындай жиындар көп болсын. Амин. Жақсы жиындар болады. Амин. Бүгінгі Жапар Балуанын ашынан болған ұлақтың өзінің екінші марасын қылған Азиз Балуан, мінген аты, сарай жаматы, Тауыш Аканың жерді аты менен. Бүгін сарайда чындап қой. Тауыш Ака болып кетті. Құттықтаймыз. Ат соққан адамға да рахмат. Атты көргенін чапқан адамға дағы чоң рахмат. Елең қалбат. Еліңен күш кетпес. Намысқа жара. Намысқа толған азамат. $100 Hazır. Uzakta dağ top oltat le. Ne oltat keyin barıp görelim. Тоқтап тұрып қалсы туған. Жалға салған оқет ұжайыз. Дәурен әке, Дәурен әке, бастырың әлі, тоқтап тұр. Дәурен әке, Дәурен әке. Дәурен әке. Ақсақалда ұлақ екенді. Әбді өлі әкеді екенді. Ат жақшат кені. Палван акам ап кетті. Телешканын астын алып барып таштап берді оқшайды палван ака өзші. Ана телешканын астына алып келіп таштап берді. Жиптей жоқ, таза дейді, $100 дейді. Исламка дағы салдады. Атты жығыл қалтырды туғандар. Атты тұрғыз дейді. Бияқта төөлеп кетті жö бешаранын іші. Дағы деді тұр әлек. Бұда бір палван жалға салды жö кетті. Айды ми айды олды де. Жö телешка ап келіп қойды. Bir oldu.
Таза oldu, жерден көтерді дейді. Davran aka. Palvon akam аттап мен алып келіп қалып тұрлақты шүжеч. Esep oldu. Есеп болды дейді. Bugünkü ulakta 3. özünün arası kumaş. Adır. Esep Davran aka. Esep eкен. Gel benim salp boyunca daha bir kalotlik aytarlı jaş bolsang da. Şunca adam gelip dua kılıp atıp şu dualarını tüsteysin ha. Amin Allah'a ekber. Kayradan leli yapı çekmeden özünün 3. mağarasına gelgen Barpıdan Kumaş Balvan. Buna Japaralı Balvan takasının elesine arnalgan ulakta özünün 3. jolku hareketini mıhtı akırına jetkirip $100 da alıp ketти. Özünün yapı çıgatı. Ona жетелі көтенді алып жүрденші. Кеттін арақа. Біз көруге қалыпыз, арқадан келіп қалып тұр. Машалла, оны қырға өңге алып шығып таштады. Қырға өте құник жерге таштады дейме. Палуандарға атжалы жеңіл болсын да бүрі жарынды бөтөбістан сақтасын. Мына жерден мезгел чегенде сүріліп кеткен емес пе? Қараңыздар туғандар. Жағылды еш. Bunдағы $100 оқшайды болмайымшы. Бірінің жалына шықты бір осач. Мына қызыл тымақ ұсланға мына. Нарыққа орттан бір жарып шықты. Еңілейін деділі да бұлбай қалды. Бұл акам өзі негізі жалғыз шабаты. Мында ака өкасы аяқтақтарды ділі жоқшы. Көйінше олақтарға жалғыз келеді. Көй оғамда бұл акам деші. Кішінекеймен бері оғамда. Өзі жалғыз шабаты депші. Бірақ өзі жалғыз шапқанымен ділі көптеген игіліктерді бағындырғанда. Har ulaqqa borgansan jo'n qurg'ol kelmaydi. Ko'p yerda pay mashina sashna. Ketdi go. Mana talaqa oldi. Qaranglar to'g'anlar. Detqollar polvonlar. Hayronlarga burilib ketdi. Mына жерде bir polvon tardada жалгач. Жалгач түсө нарықтан бері тартады. Тек болсо эсеп эмес дейт. Кетти бияка polvon акалар. Көк ат, темір көк. Басып көрейім де қорқытатқа polvon акам. Телешқа алып келді. Шуақ деген polvon екен.
Gel zikir açta. Zikir açta böyle geldik ha. Zikir açta maşallah değil. Ya zikir açta el. Arka attı bir yerin gel. Yo arkadakiler atlanmayı açtı bulaydı. Hafta kalk işinde yemek olmaydı. Burunlu kulu olmaydı. Taşta böyle çağırarak gel. Arkadakiler attı taşla. Oradakın. Kılıç. Hazır $100 sonra çuvak balvanı. Gel çuvak balvanı. Bu Kur'an okutup aka eksan kılıp ulaq berip atasak ha, şu kılgan eksanlarınız kabul bolsun aka. Mына şu ulağınız жақсы болуп атат aka, өтө таза болуп атат. Şu ulağınızdan тынч аман өтсүн aka, şu келген палвандардын дагы şu өйдө кырсыктан сактап, аттары мүдүрүлбөй жакшы ойноп кетишти, Аллахым насип кылсын. Amin. Şu sizdin dagы өмүрүңүз uzun болсун aka, şu kızın kыздын озурматын көрүп, şu бактылуу карылыктын доорун сүрүштү Аллахым сизге насип кылсын aka. Амин. Аллаху акбар. Allah. От Барпыдан Кәрім аканын 50 сүр деген ат. 50 Buyurun kutlu olsun balvanı. Mınake. Çuvak balvanı. O çuvak balvanı adırkı. Turat balvanı balası. Koşoy balvanı nenesi. Sırgak balvanın ağası. Bir çetten tanıştırayınca. Bizden Barpı içinden çıkan semiktangan palvanlarımızdan biri dağı da namuska jaradı. Mingen argımağı Barpılı Kerim'den 50 sur degen atı menen. Sorunu $100. Kutlukta ezinim. Kut bolsun, jup bolsun. Ulaq söynep kalmaya bolbay kaldı da. Palvan kütken. Negiz için. Kayra jalga salıp aldı. Жүзгендеме кеттат. Мага бересин да окшойт балбан акамчы. Аз жерден чурала жазады да. Орунбай деген ака өзгө ашып калыптыр эмчи. Кетти ат менен. Азыр жалаң эле 1-2 жалда башырып аткандар чабып атышат да. Ketdi жаныбар. Кыйлалы айландырып коюшту. Мына туугандар ашыла уш жерде болтат. Барпыда. Taza çalda. Hayış palvan keyin görözüm içi. Çuvak bu. Hayda bereka çuvak. 5000 rubel. Teleşken apçıvası çuvak bereka hayda. Piyakap gel, çuvak piyakap gel bolda hazırçı. Teleşkap gel dep. Tağı dele talaşıp ket açat hazırçı. Kaptı bol pas bağlı Boldu dediler. Teleşka ver dedim içi. Жануар кашкат. Сыргага келип эле лагашту жечи. Палван акам өткөндө айгыр жалда өзүн көрсөткөн да бир 6-7 жол алып чыкты окшойт. Кайра кирипчи. Улар азыр сурашат да болот. Мына ошо сыргага минген ат болуш керек, мыначы. Кара ат. Жануар ат жүгүрүшүн көрдүздөр да. Өтө сонун жүгүрөт экен. Палван жигит алака кетти мына жерде. Кашкат минип алып шакам аты. Минин жүргөн өзүнүн аты. Ошого бересин деп кетишти.
Ketdi. Yürüyken hem görüyoruz. Tağırlı cendap ket otat. Palvan berdi akıra. Ana ketdi naraka qarap. Canvar aka matты koyuverdi go. Görüңүздөр тугандар, кашка тумшук кетти. Sorun var dese dağı palonlarına aytıttı. Naraka beraka mukumu kandırıp çağ жүрүшөт. Tizgin atatı mağa ver деп. Barıp budağı aytılуу өсөр ажыга ашырышты азыр аксакалгачы. Өсөр ажынын барыңыздар эле таанысаңыздар керек тугандар. Кой менен койдун түрүн кармайтындай айткандачы. Өтө күчтүү. Аксакал мына жерге алып келип таштап берсе өтө сонумат эле да. Навам таштайт демичи. Жерге машалла. Өтө сонум болду да мына жерчи. Baktaki. Altırıp 5 grubu kalasın ya. Tereşke yaptırasın. Hadi. Yipteye geçiyor ben. Nerede kanat duramı ya. Palmandan. Sen at çekir o da. At çekirse. Hadi apçığı 5.000 ruble alasın ya. Tereşke. At çekir ya. At çekirse. Kazap çıkılayı, tek çiğnerge çoğama ayıp koyun. Palvan engil tat azırında. Mesela kaşkat menen. Cevaplar preselip kaldı onlar. Kotargan adamdı kanap koyula, bağladı. Kotargan adamdı kanap koyula deydi. Kaşkat menen. Aziz Palvan arkasında turadi. Hazır Aziz Palvan bir önü qarab atat, al engil tat. Namaz vatada yaptır 5.000 ruble alasın. Görüңүздөр ya maşallah. Ular uşun kimen kızıkta özüçü. Bu arada tayyorlanıp durun. Ular kötörülüp ketip жүрөбүз. Жок, көтөрүлүптүр. Ортодо отурат экен да Адиле. Ана Кашкаттын киришин көрдүздөр да. Мына Palvan жыгылды. Так. Тур атты. Бактиярды жетилеп калды депсин. Kotarganın tigine 5 sal koyla kalıver attı. Көтөргөнүн киргиле дейт. Kotargan adamdı bunda kana bala bağlı. Vurduruyor manlaydan. Benden etile vurduruşu. Atın olalım. Kotarganın olduğuna şengen kirinle ortada. Kotargan adamdı kaynak. Hadi şakı böyle kotaruşu. Çek su koytarsın. Attı olma pantalar attı. Var seçken kılavı. Nereye kaçır var? Nereye kaçır? Gaza bak, baktan koy lan koy. Başka ruh attı. Nereden gir deyt. Bak, çattır baklar. Preselip kaçtı. Şek Allah'ım. Birbirine karalı adamlarla. Havayla çaptı havayla. Apçığı 5.000 som olasın. Kanaka engin tatlı dedi. Onlar. Yenkeygen adam kotarı atkan adamı karağına ey.
Ay canım, kuşkatın bir şey yok. Ya canım. Aziz babam yakasın kaldı bize. Taraftarı maksat babam ki canları ekonomi kuralsız. Notratma. Peki, koldan bağlayın. Yaptığı 5.000 son olasın. Harekete dur olsun ne kadar tuğanı. Hadi. Biraz sen biraz süre. O misal hoşerdin o mis. Ha, kızıl. Özledim ben. Fırat. Kara kalman para kotarıldı ulan. Azdaki Maksat. maksatı Kalbo. götürüp açatına. Bir üç kılıp. Buna kızıl sport kaçanına. Atlarga direkt kalsız açtı. Hem hayır orta oluşturdu. Anas Bey. Murat Bey biraz koç koydu ötesi. Tegeret attı tegeret. Maksatga Mustafa bana engil tatına. Attı tegeret mence kotarılmayı koyun. Attı tegetmeysen götürülmeydi dedi balon. Yakta sakalda. Gezdeki bandara. Sen mi o? Vah, şu 40'a jetip kaldık şey ha. Ana düşüp ettiğim Taza attı Kamadra. Kamadra taza attı. Yıldız. Kamadra attı Kamadra. Ya ver aşağı ver. Kötek. Dalga çıktı. Ha yeter. Gol bildi. Halim. Hazırkı 5.000 son soğulandığı Açıdan kelgen Kuşbak Palvan Varpalık İzzat Doğusun'un Arzu Ektin kayıtma satı menen taşlı aldı. Tuttu olsun Kuşbak. Azamazsın. Bir örüğünden bir örüğün var. Onga solga çapkan. Mıhtı Kırgız'ın palvanlarının biri. Geliniz o. Uğla Aşır hazır yerge taşlap verdi. Akbatanızı verip Tumaka bir elge. Assalamu alaikum. Buna bugün bu ata babalarımızdan kalkan şu Kırgız'ın saltını ulantıp Aşsavul Cafer Palvan ve adama ben kam çapkan. 10 kol beğenen sol kol beğenen sıfırı yerden alıp şu dıykan çapkan adamlardan şu Cafer Palvan degen atı karşıda Palvan adam bolgan. Bana şu boldarı bana yekte başını verdi. Başını verdi damına Kırgız'ın saltını ulantıp damına ulağını ötkörüp verdi. Bana sorunlardan öte жақсылық çayıp verdi. Şu baldarı, şu uruk tuğandarı bardığı kem bolmasın. Şu niyetlerini Allah'a verip şu baktılığı yaşarsa Allah nasip etken bolsun. Şunday nebelerde toylardan şuradan öksü olma, kem bolma şu ulağı bugünkü elge berip atkan Allah tınçaman ötüp etsin. Tınçmasın omen. Gelgen palvanlar dağı şu ekonoman yönünde şu kırsıksız yaşına kadar oynap geçti Allah nasip etken bolsun. Amin. Allah'a akbar.
Yerge. Жерге ташта дейт. Та, жерге. Yerge taşla. Otar. Tamam. Son taştap berdi. Yayladım bakarım. Hadilerin çağatı mı? Kamaz kaçırmışı 5000 son. Kaza yaptırıp 5000 son olasın Kamaz'da. Ve tek kotarmayacı öyle. Kaza yaptık kotarmayı. Kamaz'da yaptırıp kaza yaptıkları 5000 son olasın. Kamaz kaçırmışı 5000 son. Bu көтеріліп қалды тұрады. Жұма топпені сүйіліп атшады. Қайсы балуанға қалдыр көреміз değil mi? Kamaz'da yapacağız 5000 son olasın. Ha, молодец. Ha, hayra. Bak gel tateme. Ha, молодец akam. Özünü nakaz eken de var. Jıl deseniz algan narak jıl dege. Algan narak jıl dege. Narak durup durgula be. Hadi. Şaka map çıktı. Молодец eke. Tamam. Hazır. Daha izleyen olsun. Karşı ispire zaten. Kıyla degene çıkıştı da özde kalmanlar çıktı. Buna жерде нарақта bir ökön жығылып ат қашып атын сүтмелеп. Özünüzdükler, özünüzde başkanlıklar, unutmaktan çapmaysınlar mı? Aybalı geldi. Koyuyor be be. Attı koyuver ki. Aman akam geldim. Doğru 5000 ruble. Ver bakın. Şu çapar avazlı çaptan geri çaylı olsun. Artılar kogan bu kızlarga bu kızların gelecekler teng olsun. Şu kılgan eksanlarına düz kabul olsun. Allah hepinize razı olsun. Omin akbata kabul olsun. Ingen ata. Cide'den kelgen Manas Ege'nin atı yok mu? Manas Ege'nin atı bilen Kuşbak dostu çapkan Cide'lik Manas'ın atı bilen Varpılık Arzı Balvan Arzı hazır sorunda aldı. Kutukta yüzünün kutlu olsun. Arzu polvon kanda. Geçti nakazga aşırı beretken azizce.
vermeysin. Şart miningem aka. Kötörülendiniz qo'llab qolgan akalar. Talashmag'li. Yerga tashla deydi. Ana, koy ver arzu. Yeterli. Kolmanlar şaptı. Hayır ben şortuma git kaldım. Kolmanlar şaptı. Herhalde gözde atat demişe. Yeterli oldu var. Tizgilden koyuyor ötedi. Ya Aybek. Ay, salamay olup ketdi dağlarda. Yerga tashladik sepim oyuncu. Maşallah, ulaq yerga tushib qoldi hozircha. Naraqdan beraqdan talash bo'lib bir aka tushirib qo'ydi. Tay sayilib turibdi tuğanlar. Tay ketdi, tay deydi. Olib chiqib bir tay deydi. Em kızı deme, em vermeyi deme. Ay. Bir palvan engil tatına jer. Ruslan palvan jüretmen da. Rasa kız otat ko, sırgaq dep biraz hıqırdat. Ana aylandırışlı, ulağılım da sizlerge tuğanlar. Hezirde jalına kötörüp oldu tuğanlar. Aylanıştı gördünüzler de. Ana sana biri kötörüp çıktı jaç. Naraka geçti sürüp otatmayınç. Ularda le kıyla. Nemo koşatem. Rasa talaş boldu tuğamdan jirde davran aşırıla deydi. Görünüzler tuğanlar. Apçıga çaçıga tuapçım, çakala tuapçım, tuaşırıgılı, çakala tuapçım abi, aşırıp duruyor. Tanıştık. Davranma deydi. Ta çıktı emişin tüp. Davran akaga aşır deydi. Davran akaga aşırı ber demişi. Toklatır her taraf hata alıp nerede yendir. Suyruk eteğinde. Tıştık. Kanım. Tıştık berak kanap koy. Tıştık palvan. Kanım berak kanap koy. Tereşkanı. Tıştık palvan. Şanakı. Hazırkı taygaldan tıştık balon gelip ayın. Mengen argımağı çaması öbür bektin şıramat okşaydı. Var paylı. Tay kezinden bakkan bugün at seyintti. Aksakallar gelinizler. Bütün odarına gel. Tıştık gelip koy sarındal. Tıştık. Bas. Kelinim tıştık. Şırandı bastır veri. Taydı al. Bugün buna Japaralı Ağız'dın Jarkın elesini arnalgan alamandı vaxtın akırını algan Barpıdan taştık balgan Mengen atı Barpıdağı ömür bektin Şıram degen atı menen Kelinim joluk sorun çığa Vesarava kelip koyun Batıra gelelim sorun ol Vesarava kelin Assalamualaikum. Mına polvanдар mına ulaq jota şirin ötdü. Жақсы таза ötdü aka. Mına ulaq şunday olsun. Rahmat sizlerge ulaq bергende. Amin Allah var. Tinchlik uyumalarda toylar olsun aka, жақсылықтар olsun. Amin Allah var. Aksakallar kelingizler. Akbatan ör bugün kulaqta jıyıntıqtaylı ösürüğa bastırın. Mengen argımağı Barpı toy ayından ömür bektin Şıram degen atı.
Mana tuğanlar, mana ulağa, mana soğuna jetti. Şu ulak bergen, Sökün. Zaparavanı şu baldarı, nevereleri, şu geldi buna jakşı. Palondan bir жақсы interval aylamışı. Tamaşa kun çöktü. Ularda kim dolu düşme, neyizlerden neyizlerden Allah'a buyurdu. Bunu tegeresin kuşun. Men buni tegerib oldirdim. Men oldindan narsa Assalamualaikum. Oke, жақсы. Сәлем жүресіз. Улақ бойынша ойыңыз қандай? Жақсы қандай болды? Мына немеден өте таза өтті? Қолмен таза. Nasıl yügen aldık sayını. Молодец. Ақырғы сорынды сіз тайға таштадыңыз, а? Nasıl Машалла. Ат кімдікі, ака? Kapara işlemden. At benimki. Buna yukan gel. Ат Ушака өзіккен. Кличка? Ulaqtağı bugün Шрам дейді жануар. Өте жақсы аткен негізі. Өзі да жақсы аткен дейді. Эми элге жерге бир жакшы бир дуаңыз өзүңүз ака. Палвандын дуасы жетет. Амин. düğünü İslam'dan Türkçeman jet olsun. Амин. Çocuklar Allah çarpı öyle. Амин. Жақсы hareketler öte versin. Амин. Бизден күч күтпөсүн ака. Шүтө палван болуп элдин алдында отуруп жүрөң ака. Rahmat palvonlar, cho'ng rahmat kelganingizlarga. Tinch amon yetib oldingizlar, ha? Shu cho'ng ota marva rozi bo'lsin, ha? Amin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Hozir bir ko'p rozi bo'lasizlar, tug'anlar. Улакчы. Uloq ayılın baldarga beriladi. Улак айылдын балдарына берилет дейт тондар. Şu менен улакта бүт топта калсач. Кудай буйруса жакшы. Мына жерде Сыргак деген палван акабызга жолугалы элем. Кыргызстан дейт. Кандайсыз ака? Assalamu alaikum. Жақсы ака. Түсінбі? Түсінбіз болды ака. Түсінбі? Абу, кешірек келіп қалып жақсы етак шына? Сіне кешірек келіп қалып акам. Bir aşırı айландырды. Анан дағы чото бүгін ийгилик эме болуп атат да. Омат келип атат жақсы. Болуптур ака, билеңизден кетпесин ака. Ушинтип палван болуп жүрөң. Палвандардын баары секин кайтып атат эми. Биздин машинабыздын аракка чыгарып алалы деп айтып атабыз. Арактан ат жүктөйбүз азырчы. Мына палван акалар. Элдин баары кайтты. Шундагы тайды жүктөйлөм. Бисмилла деп алып барып. Бирок улак өтө кызыктуу болду туугандар. Негизиненчи. Ылдый туман кыйла таркады эле. Улак жарымдап калганда эми кайра туман башталды. Караңыздар. Мына бир жаның 20-23 метр нарак көрүнөт. Адан нарагы жок. Эчеге көрүнбөйт. Кар жаап